âgé de plus de 50 ans et à force d'abstinence enragée, horrifiée par les plaisirs charnels, Mademoiselle Galante était devenue une vache maigre, gâtée et stérile. Une bête en loques, un animal trop laid pour que l'abattoir l'acceptât. Aussi se complaisait-elle stupidement dans son renoncement au bonheur. À ses yeux, cette privation de lumière qu'elle s'infligeait valait le prix immense de son hymen. Elle s'imaginait rayonner, briller, éblouir, sous prétexte de virginité. En fait, elle se momifiait. Avec ses traits amollis, ses rides, annonçant prématurément la tombe. Son double menton bovin, son corps osseux de macabée desséché. Elle inspirait indifférence, froideur, tristesse et même rire, mais le plus souvent franche répulsion. Les hommes l'ignoraient. Les épouses la prenaient en pitié. Les enfants se moquaient d'elle. Les vieux la considéraient comme une des leurs. Bref, cette injure aux vivants traversait le monde comme une gargouille dans un jardin de fleurs. N'importe quel humain raisonnable aurait conclu que cette chose hideuse, à moitié enterrée, ne se préoccupait plus depuis longtemps des ivresses de la jeunesse et des gloires de l'amour, mais plutôt de la préparation de ses obsèques. Ces 10 lustres d'échecs et de misère passés sur cette terre à tourner loin autour du péché de chair non consommé, en effet, éclatait de vérité sur sa face déjà morte. 5 décennies de ruines amoureuses gravées par le burin de l'ennui en lettres flasques, irréparables, contre son front défraîchi. Emprisonnée dans ses valeurs frelatées, la recluse, suintée, la noirceur. Les fruits de cet arbre pourri puaient la haine, la médisance, le malheur. Pour l'humanité, elle n'éprouvait que mépris. Mais le temps fit son œuvre. Après une longue existence de célibat, passée dans l'ombre et l'humidité des églises, une vie creuse, consacrée à la poussière et la grisaille, de jours pieux, vide de joie, un destin absurde, dédié à la masochiste claustration, dans sa chambre de vieille fille transformée en caveau. Et par-dessus tout, tirant un orgueil démesuré de sa chasteté morbide, Mademoiselle Galante, ne pouvant tenir plus longtemps ce siège de vertus hypocrites, avait décidé de passer à l'acte. Tenaillée par ses irrépressibles fureurs utérines, son salut ne se jouait plus dans le ciel, mais dans les gouffres de ses désirs. Enfoui sous une éternité de glace, le demi-cadavre fut assoiffé.
de soleil. Et plus exactement, de phallus brûlants. Elle pensait pouvoir se délivrer des chaînes de la pudeur avec le premier mâle qu'elle croiserait et s'en donner à cœur joie dans la débauche rédemptrice, se refaire une santé en se laissant inonder par les flots les plus féconds de Cupidon, abreuvant ses racines racornies de la masculine allégresse. Sauf que tous ces printemps sacrifiés au culte de l'hiver avaient fait d'elle, au lieu du joyau de pureté et de beauté tant espéré, un champignon noirci de vice, parfaitement repoussant. La déception fut aussi rapide que brutale. La sotte inassouvie à l'anatomie squelettique et au visage de ténèbres. Imbu de ses faux mérites, gonflé de ses vacuités, alourdi de sa graisse morale, ne trouvera que raillerie féroce et hardi refus au bout de ses entreprises de séduction. Cependant, à travers quelques détours que le sort réserve parfois à certains infortunés, l'histoire de cet imbécile prit une direction inattendue, comique et providentielle. La guenuche est conduite, finit par tomber sur un ladre à la vue basse et de toute façon peu exigeant quant aux affaires esthétiques. Et surtout, doté d'attributs virils impressionnants, pouvant combler ses plus inavouables appétits de dépravé. Elle emmena donc le gaillard dans sa glaciale alcôve en forme de tombeau pour y savourer les plus immondes outrages. Et là, l'innommable eut lieu. Sous les assauts du paillard, au goût douteux et monté comme un zèbre, l'infâme femelle éructa d'ignobles crachats verbaux. De sa bouche grimaçante, déformée par des sommets millénaires de frustration, sortirent d'affreux jets de fiel adressés à son curé, à tous les saints de plâtre alignés dans l'église du village, et même à Dieu en personne, mêlés des plus révoltantes évocations d'impudicité. Et elle bavait, hurlait, blasphémait. Même son corrupteur, qui la besognait sévèrement, sans s'embarrasser de sentiments, fut choqué par ces mots, ébranlé de honte, déstabilisé par tant d'immondices vomis sous son étreinte. On taira toutefois ici ces sacrilèges issus du fumier de sa nature déréglée. Voici plutôt livrés aux lecteurs les plus aguerris, les déjections orales plus ordinaires entre guillemets, causées par les coups de tonnerre phalliques du malpropre qu'elle déversait sous forme de reliquats salivaires sur les draps sales de ses ébats éhontés. Ah, charogne,
fous mon micelle en feu. Alors, elle voulait dire mon millefeuille. Ah, bon Dieu! Ah, saligo de couille de chameau! Tu vas bien me la loger comme il faut, ta matraque de singe, n'est-ce pas? Et jusqu'au rouston encore! Ah, mais tu vas l'ensemencer par tous ces cloaques, cette foutue traînée puante que je suis! Tu vas me les faire crever avec ta grosse pine, mes putains d'ovaires avariés! Dis, crevure! Une fois ces flammes impures éteintes, et après avoir copieusement offensé les cieux et leurs hôtes, répandu aux pieds de son confesseur malgré lui, ses pensées libidineuses les plus abjectes, son esprit totalement vidé de ses purulences, la dévergondée sentit en elle une transfiguration. La neige vive, déposée sur sa verdure endormie, avait réveillé les meilleures graines de sa personnalité. Et fait fleurir son âme. Désormais, elle bénissait, au lieu de maudire. Certes, elle offrait à la vue atténuée de son amant la même vilaine figure qu'avant et faisait ricaner toujours aussi cruellement les bambins au coin des rues. Mais, depuis le siècle révolu de ses premières règles, on pouvait voir chez Mademoiselle Galante une femme heureuse.